ولا طففوا المكيال إلا منعوا النبات وأخذوا بالسنين. Waati kulu kaŋ cine borey go ga neesijey zabu, neesijey kaŋ i ga neesi nd'a, hala day borey go g'i zabu, Annabi ne, to, Irkoy ga naŋ ŋwaarizo mo si te. Irkoy ga ye ga jiiro mo sara. Ni ga di sohõ boroyaŋ saakey ga no i ga zabu, boroyaŋ ciley, ngey no i ga régler, i m'i zabu, boroyaŋ taasey kaŋ yaŋ i ga neesi nd'a yaŋ din, ngey no i ga zabu, boroyaŋ hay day kaŋ i ga neesi me nda me, cilo ra no, saaku ra no, taasa ra no, kamba ga no, hala day haya i ne i ga neesi no. Nga no ni go ga carmay daŋ a ra, ga cila zabu, wala ga taasa zabu. Ba kamba ɲa no ni daŋ, kamba ɲaŋo nango din ni ga ne a ga nangu fo zabu ni se. To, Irkoy diya ne a ma ga, Irkoy ga naŋ ŋwaaro si te. Wo-din banda Irkoy ga ye ga jiiro sara, jiiro din si boori. Ni di, bora kaŋ na neesijo te ga zabu, a funu nda nga nooro nda nga neesijo zabuyaŋo, jiiro mo ma ka ga sara, a ma bora kulu kubay. Ŋwaaro ma ka ga jaŋ ga te, a ma bora kulu kubay. Manti bora kaŋ na neesijo zabu hinne no ga di a. Lokaci fooyaŋ bora kaŋ na neesijo zabu wo, nga wo, a si furo hara ra, zama a ga ni nga kayna fu. A ga ni nga kayna fu. Ni di, a se no taalo teeyaŋo lokaci boobo, lokaci boobo, teekoy wo, a ga i kamba ce boobo. Borey kaŋ mana ŋwa i mana haŋ din.